Iya! Tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita kita ngena cherita ke sigi udah disediaka aku ditu. Nyadi ngambi kena entu mayuh muai peluang kena becherita. Aku ka terus nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 24. Tusun ke 23 cherita Rimong deleka ka aku naka Rimong ke udah naban ke Chemegi ninggal ke menua sida Puyang dia. Apai Rimong Puyang tu. Nyadi kenu ko ba rantau jalai laban Chemegi tu meda pemanah Rimong ke naban kia nadai enggau runding jai. Jaku Rimong pan madah kediri amat ka ngambi iya ke bini laban ukai ketegal iya ka naban ke nya aja ari mimpi. Pia deh ko Rimong bejaku enggau Chemegi. Ari nya Chemegi tu nadai mega runding ka ngerari kediri. Tang enti iya ka rari enda meh nemu bekeni ka mulai kediri udah berapa jauh pejalai debai Rimong nya tadi. Ukai main pejalai. Amat tak pejam chelak leka mata. Merening babas eh lebuh maya siko nya ngemai iya belanda. Au nya iya meda. Amat kering meh Rimong tu. Au enti kala meda orang Panggau kada enda beketu deh laban orang Panggau. Pia deh ko ati Chemegi nya bejaku. Enti tu amat ka. Jadi enggau aku enda ke lebu. Anang aja mentu ngemula atai din nyu kulun nyu dibunuh iya aku enda perinsa iya. Pia deh ko runding Chemegi. Uhh tang ka iya ngelaban enggai nyadi sigi temu enda ulih laban iya sigi mati. Tak ni ko iya aja meh. Arap ke Rimong tu enda nipu enda mudi aku meh. Pia deh ko runding Chemegi. Nyadi leka kitai dulu rimung ke naban ke chemegi tu pulai. Diatu kitai nyau ngenang bala sida puyang da menua din. Kenu ko cherita nyadi rita rimung orang ke datai ngampal ngagai sida kiya suba. Ngagai sida puyang naban ke chemegi nya nyau udah ditemu orang magang. Kenu ko nyadi pia mega pengering rimung lebuh maya ke betachah ngelaban sida ke ka ngemai rimung ayau suba ka tinggal bajang siko aja. Betusi bajang magang-magang nya. Uhh. Nyadi kenu ko bajang enda lah laban kitai agi tubuh baka kitai tu. Enti kitai tu ukai orang ke tulung antu tulung jelu. Anang ka nundi-nundi diri nitihka rimung nya. Enti empai chukup atam empai chukup penemu utai ke dikena kitai ngelaban nya. Siko iya aja pan. Pedih kitai ngelaban nama agi enti kitai ka nguji ngalah ke menua sida ake. Orang nyau mayuh. Enda tau enda berunding dua tiga kali kitai. Pia deh ko Bajang bejako enggau Puyang tadi. Nyadi kenu ko cherita aku tu tak nadai entu mayuh jako. Pia deh ko Puyang. Dik ke meda jari aku tu udah putus sepiak. Nyadi anak aku nya po empai ga besai. Nyadi kitai tu enti munyi ku dik nya enda nentu alah kitai aja. Kitai ka berunding enggau ngiga ke engka kitai ke menua tu gumpul ila. Ngayau ngagai menua sida iya. Pia deh ko Kuyang enggai nyadi enda digiga anak aku nya ditaban ke iya. Au sema aku tu enda ulih enggau kita. Kita mesti ka meras ati laban sebedau jari aku ke beketu aku tu murah ngetan ke menua kitai ngiring ngembing kita. Maya kitai ke bisi mindah ngelama tu, Tang tu maya kita malas budi aku. Pia deh ko Puyang. Nya rama deh meda baka nya Bajang tu tadi iya bisi enda mati iya nya takut. Enti nitih ke enggai iya deh debai Puyang nya ngayau tauka ngiga rimung nya. Enti ngayau ke bukai ka iya tang enti ngiga rimung nya ka beberat laban iya udah meda pengering rimung. Kenu ko tang kati ko enggau mulut iya nyebut ka ati iya dia nyebut takut ka ka iya nyebut enggai iya takut ke puyang taja pen puyang nya agi setinggal sepiak jari siti jari nadai tang enti belaban enggau puyang sigi enda entu tan meh bajang nya. Nyadi kenu ko cherita dia ma puyang tu tadi ngasuh bajang ngemai anak iya po ngiga sida ke ba menua nya sapa ke patut debai. Pia deh ko puyang bejako enggau bajang tadi kenu ko. Nyadi Puyang lalu bejako enggau Bajang enggau anak iya. Nyadi orang bukai kira nadai deka arap ka aku ditu. Pia deh ko Puyang. Nyadi bala ke tuai-tuai nya ngai nyadi ngasuh sida iya. Ka penda dik nya Bajang begulai enggau po anak aku nya. Begiga ke kitai ke ba menua tu. Saga agi seduai empai tetemu ke orang ke tau deka arap tau deka andal ke baik ngiga chemegi nya seduai anang guai mulai kediri. Laban enti seduai enda tulih ke nya malu amat kitai ditu. Iga ke nyau ambih dempa rimung nya siko aja. Nyadi enti kitai udah tulih ke orang ke tau deka andal kitai ila. Nya baru kitai ngalah ke sida yakin. Au bayak pen jari aku tu udah nadai sepiak. Ngaum aku ila. Nya main derunding nya. Tau dek kebat ga duko ba lengan aku ke putus tu tau tanchang utai kebat ke utai. Kebat ke duko. Ngambi ke ulih dikena kedua-dua. Pia dek ko Puyang enggai meh aku enda ngiga anak aku nya. Tang meh diatu kati ku enggau laban jari tu udah timpang begitu. Ngemai orang meh mantu kitai. Nadai kemalu ke nya minta bantu orang. Pia deh ko Puyang amat meh rimung nya ulih bunuh kitai la. Chemegi ulih taban kitai pulai. Pia deh ko Puyang bejaku enggau Bajang tadi kenu ko nya nyadi tak meleka meh Bajang enggau Po ngiga orang ke patut debai. Pama pesan apai Po tu enda asuh pulai ngapa enti empai tulih ke orang ke patut debai. Nyadi leka kitai seduai tu ke ngiga orang ke patut debai. Nyadi diatu kitai nyau ngenang Rimung ke naban ke chemegi pulai ngagai menua sida yakin. Nyadi tak enda berasai meh seduai iya laban Rimung tu endang sigi amat tegal dia meh seduai iya lalu terengkah ba pendai sida iya. Nyadi orang maya nya benung mandi endur seduai iya ke niki kediri. Kenu ko nyadi sekali murah malik meda rimung tak ngemai indu nadai enda ngemajik nya. Nama enggai enda indu munsuh nadai enda indu kitai Iban nadai bajik kini. Nya tak indu munsuh keduai. Bajik amat nya peda sida dia. Kati ku enda. Nya ke baru datai dia. Bajik pindu diri serumah da peda dia. Enda meh baka indu rumah bukai neh. Iya ke baru datai da peda kitai. Nya ke baru datai. Sida enda pansut ke jaku meda. Nyau amat nyuka setengah enti orang ke nginsap. Insap dinsap sida empai meh sida tanya ke Rimong tadi enggau indu nya. Kenu ko cherita, Rimong enda kena nya sida ati berati ke sida iya meda sida nyau tak jenuh magang alit enda ati Rimong. Lama Rimong enda nanya sida enda nanya. Kenu ko orang ke tuai meh nya dia. Orang ke nembiak meh nya bela mandi dia tang bela enda tepasuk ke jaku. Nyadi meda baka nya tadi dia Merimong lalu ngangau sida ndai nama ga kita nyau baka ke tebelenga meda aku. Nama enda ngelala aku pia. Pia deh ko Rimong. Nya meda baka nya nya baru sida iya bejako. Eh Rimong ukai enda ngelala. Meda utai ke dibai deh nya bangat manah amat. Enti iya buah sibau tak mansau miri ro meh nya, tak ripo amat meh nya. Pia deh ko sida iya, dini medi bulih utai ke baka nya. Pia deh ko sida iya nanya tudah Rimong. Nyadi kenu ko cherita orang ke tuai tadi pan lalu madah ngagai Rimong nyadi bayak meh nya Igat Rimong. Au dek ga udah datai enggau manah lalu bisi ngemai tawing ka penda ngumbai nya tawing dek. Iya dipeda endang sigi baka orang ke tawing dek nya. Kami berasai gaga mega ati meda dek ke udah bisi utai baka nya. Tang nya meh tak ngibun diri meh maya kitai ke niki maya dek ke niki ke rumah maya ke datai derumah ngarap ka ati chelap. Udah bulih utai ke bekenya. Pia deka orang ketuai. Nyadi kebuah orang ketuai nya jaku munyi nya, sida iya nemu ara nya indai Rimong tadi nyau udah belaki dia. Lama udah begulai enggau Bugat. Kenu ko nya ngumba enda ga. Enti nitih ke iya ukai empa Bugat meh tuai ga indai. Tudah Rimong enda nemu meh laban nya agi engka agi manah daripada Bugat laban Bugat tu pan orang ke dulu ge datai ba menua Panggau suba deh. Nya dipesan orang ngagai Rimong suba deh. Nya nya ukai terus ngapa ga ke begulai enggau iya dia. Kenu ko cherita meda baka nya Rimong tak ketawa aja ninga ajar orang tuai empai nemu utai ko sida nya. Nyadi terdebai orang niki ke rumah dek dembing sida iya Rimong enggau Chemegi nya tadi. Enggai ke Rimong tu mayuh macham enggai ke teringat meda utai ke bisi ba rumah ba bilik sida lagi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang nya chapuh ngemai Rimong nya niki. Iya murah nya chapuh tadi ninga tudah. Indai Rimong deh benung ngintu utai dapur ninga utai kechapuh ke orang bisi nyebut nama Rimong. Dia mia nya tadi lalu pansut gaga deh lama amat Rimong nya nadai pulai dini enda gaga deh pansut meh tadi. Maya iya pansut bugat meh nyaga utai dapur din. Kenu ko ooh peda iya Rimong tak datai ngemai tawing iya lalu merap Rimong ooh anak. Amat lama mende ninggal ka aku di anak. Nasib mende tu bisi orang da baik bisi bulih tawing. Pia deh ko Rimong pan lalu bekenya ga indai Rimong beteritik ai mata. Udah nya berap iya baru ga Chemegi. Gaga amat. Dia meh Chemegi berunding. Apu amat meh Rimong tu ka jadi enggau aku. Pia deh ko ati Chemegi laban iya meda indai Rimong tau merap iya tadi. Kenu ko cherita nyadi lalu dibai iya ngagai bilik sida yakin datai meh iya tama ke bilik Rimong tu tadi duduk deruai enggau bala bukai laban ke keran ka nunga iya. Nyadi Chemegi tadi lalu nitih ke indai iya ke bilik. Datai di bilik kenu ko cherita dia meh. Ara nya tadi lalu ngemai chemegi nam nampung pengawa iya ba dapur din ngidu ngintu utai din iya nemu sida nya lapar. Tang taja pia iya enda ngemai chemegi nya bepanduk ke utai asuh iya duduk dapur duduk enggau iya din. Nyadi Bugat dasuh Ara pansut udah datai anak dek. Dia. Deruai dia. Pansut meh deh nunga iya din. Manah manah ke berandau enggau iya. Bejaku enggau iya. Pia deh ko Ara bejaku enggau Bugat tadi. Ooh nama da benung penuh ruai nya orang ke mayuh amat berandau dia. Kenu ko ngerandau tudah Rimong. Nyadi iya ke indu indu tadi nyau ke bilik. Nunga Chemegi enggau Ara Dbilik. Nyadi orang ke laki tadi nunga Rimong teruai dia. Sekali kenu ko cherita dia meh Bugat pansut ari bilik tadi. Pansut Bugat nya ari bilik tekenyit Rimong meda Bugat tak bisi dia. Apu. Bisi ditu ga dek tadi pia. Pia deh ko Rimong. Bugat enda mayuh jako. Bugat lalu merap iya. Lama deh udah datai ditu. Pengudah tua ke betemu suba lalu nadai kala betemu agi tua. Tu nasib meh tu maya aku ke datai dek bisi datai ditu. Pia deh ko Rimong. Eh. Lama iya udah ditu igat. Pia deh ko Tuai Rumah Megung madah ke Rimong. Bisi nya ke setengah taun tu udah datai. Pu pia. Ba iya meh nya nemu ngundang kami kitu. Pia deh ko Rimong. Em panjai cherita Igat. Pia deh ko Tuai Rumah Megung bedau becherita ke dek. Agi berandau dulu. Nyadi kenu ko cherita iya alit enda ati tadi. Meda Bugat nya tak pansut ari bilik sida iya, iya empai tama ke bilik. Ke nya Rimong tu. Nyadi kenu ko cherita iya meh chukup maya endur ngangau makai dia meh ara tai ngangau ke sengka semua sida iya makai dia. Kenu ko. Nyadi pia mega Bugat lalu ngemai tuai rumah Meguang makai kia sida serumah bai makai kia magang begulai nya. Nya nyadi angkat meh sida sama makai. Nyadi maya makai nya baka nya ga empai nemu Bugat nya ke udah jadi enggau indai tadi. Meda nya enggau makai dia. Nyadi udah baru makai sida bela pansut keruai nya baru bisi berasai ke Bugat nya. Baka ke diau ba sida dia selama. Nyadi nyu kepuas kenu ko cherita. Dia mebugat lalu bejako enggau iya. Nyadi beketo ke to Igat pia deh ko Bugat. Nadai utai dep pelalai ka agi. Au salam ke burian temu meh bau tabul kabus kebu mabu pia deh ko. Bugat bejako enggau Rimong. Nyadi aku tu amat munyi ko tuai rumah kitai tu bisi udah setengah taun udah datai ditu. Nadai utai da pelalai ka agi nyadi aku ke datai kitu. Kebendar iya suba sigi ka betemu enggau dek. Meda dek nadai ditu. Aku nyu meda orang nadai begulai tauka ngibun indai dek nyu kediri aja. Mayuh enda ga utai ke nangi. Laban aku pan bisi mega depadah ke orang enda dasuh bemunsuh tauka belaya bebunuh enggau dek. Laban tua tu bela datai ari endur ke sama. Kebuah tu tua tu ke beketu. Nyadi ingat ke jaku nya aku enggai meda indai dek tinggal kediri ditu. Nyadi aku nyau berunding nyaga iya ditu tang kami dua iya sama bela bisi ati ke pangan diri. Nyadi nyu enda nganti dek ke datai ngadu ku tu laban ati ke endang bela keran. Tang maya dek datai sigi madah ku utai tu. Nyadi aku tu nyudah begulai enggau indai dek. Igat. Pia dek ko Bugat terus terang. Kenu ko cherita, Rimong nadai bejaku. Enda enda techurut ke insap iya. Rimong ninga Bugat nya madah diri udah jadi enggau indai iya. Nyadi kenu ko cherita, ko ati Rimong din, enti dek amat ka jadi enggau indai aku nadai ngawa. Tang enti deh ngayah ke indai aku bekenya pan orang madah ke enda tau bebunuh enda tau bemunsuh enggau dek. Dek ku bunuh meh. Pia deh ko ati Rimong din. Tang enti deh amat jadi enggau indai aku nadai meh aku tu nganu dek deh enti deh amat ka ke iya. Pia deh ko ati iya din nya. Nyadi iya nadai jaku bukai ba ati iya aja tadi. Nyadi kenu ko cherita sida iya. Meda penatai Rimong ke ngemai bini nya tadi nyu gaga, nyu manah sambut. Orang bukai dia baka nya. Nyau rumah bukai nemu datai kia ngabas sida iya. Kenu ko cherita ne orang ke ngabas bini tudah Rimong amat nadai indu kitai Iban ke ba semak menua nya nadai ngemajik nya burak tubuh ga umbah sia peninggi ranjing tubuh deh nadai tak bebingkul-bingkul nadai baka buah temedak betih iya manah betih iya. Nyadi sida dia meda hah. Pia deh ko orang bujang ke menua nya. Ku enda mayuh ga orang kena nembiak dia suba dia bala sida Suring kenu ko. Enti nya ukai ngerimung. Si ari nya aku keramak. Pia deh ko sida iya ka ngeramak sida iya. Pia mega bala sida Pungu, bala sida Rudan kenu ko sida Ikum nya. Oi. Ati nya baka buah. Au buah sibau ka besai leka enda menya tusuk telan. Pia deh ko sayau ke iya. Neh peda deh. Au ati je buah dabai pe nya ka telan sida iya. Nadai ka makai isi nya aja. Tempa enggau leka-leka pia ko nya. Meda utai ngemanah nya. Pama ga orang lelaki maya nya neh. Ukai orang indu aja ke nemu meda utai baka nya. Nyadi kenu ko sida nyau berami semua. Rami nya rami kira begaga kengka utai ke bisi dibantai magang bala empa dia ukai rami gawai tu. Rindu nyambut penatai rimung enggau bini iya nya tadi. Nya. Nyadi semua utai ke ditempuh rimung ba rantau jalai lebuh maya ke naban ke chemegi nya. Ambih nya ditusi Rimong ngagai sida iya. Tang sida enda alit ati laban nemu Rimong nya endang sigi orang ke nyaing muting geraji tajam nyemilu tisi lasit ari sumpit laja jengi. Kenu ko Rimong nya. Nyadi pia mega sida lalu madah ngagai Chemegi, Ih endo enda rugi deh jadi enggau Rimong nya. Ukai tau orang sengapa Rimong nya. Pia deh ko sida ke ba rumah nya. Kami ke menua tu nadai enda nemu pama disebut nama Rimong nya. Au munsuh ke semak-semak tu pan disebut nama Rimong. Enda ibuh Rimong enggau. Sebut nama iya aja udah mupuk munsuh ngerari kediri. Raja berani Rimong nya. Pia deh ko sida iya. Bejaku enggau chemegi. Apu. Pia deh ko. Patut merimung tu berani amat ngenatai kediri ngagai menua kami kin. Tak kediri aja. Ukai orang sengapa merimung tu. Pia deh ko chemegi. Nyadi chemegi jauh bisi ati ka jai. Kenu ko nasib amat rimung tu enda munuh apai enggau indai chemegi deh. Menyadi chemegi enda dibunuh iya. Enti sema iya munuh nya, tentu chemegi tu bisi ati ka bebalas tang laban Rimong enda munuh nya. Nyo nama deh seduai ke begulai dia kenu ko cherita nya udah begulai melaki bini. Nyadi pia mega Rimong laban nyu kepuas iya pa bejaku. Nyu aya meh ku iya. Bejaku enggau Bugat. Nyadi manah meh nya dik ga ka ditu bisi begulai enggau indai aku. Anang aja meh dik ngayah ke indai aku. Dik madah ke udah ka ke iya jadi begulai enggau iya nadai salah. Tang anang dik ngeleka ke iya ngayah ke iya tau ke jai enggau iya. Enda pampul aku bejaku pia dek ko Rimong. Sema bisi utai ke enggai nyadi dipeda. Nemu metua iya kitai bela orang ke dikelala orang nemu kitai bekeni kitai mutal ke penusah. Pia deh ko Rimong. Oh anang irau deh igat. Pia deh ko Bugat. Enda aku ngayah ke indai deh. Aku laban ingat ke jaku pesan orang ke madah ke aku ngasuh enda tau bemunsuh enggau deh. Nya kebuah aku tu. Nyau mutus ke ati nyaga indai dek meda dek ke nadai. Pia dek ko Bugat tadi. Ha? Nyadi kenu ko cherita Bugat lalu begulai enggau iya dia nyumpat sida dia. Bugat jadi enggau ara, Rimong udah bisi ngemai chemegi. Nyumpat iko sida. Nyadi kenu ko udah sida ke begulai dia. Manah sida tu begulai chemegi pan nadai mega runding jai. Nadai runding ka ngerari kediri. Iya pan meda utai ke udah ulih rimung antu pala ke udah ulih rimung dia nyau betekitang aja. Nemu meh iya rimung tu raja berani agi ke utai ke tusi orang dia. Nyadi taja pia senang ati udah enda dibunuh orang. Iya nemu rimung nya endang sigi amat ka ke iya. Utai ke ngirau ke ati iya laban iya nemu iya apai iya nya puyang deh enda puas ati iya laban iya rimung tu suba naban ke iya ukai te pinta tanya enggau manah. Tentu apai ku enda ka diau diri. Pia deh ko runding tudah chemegi. Anang-anang apai ku nya ila tang mai orang ngayau kitu. Ti nya ngayau kitu mati meh sida apai nya ila. Sema iya enda datai di rumah ditu tak betempuh di tanah enggau bala sida rimong tu. Tembu meh sida iya. Pia deh ko chemegi tang enti atai di rumah ditu. Angka ga aku ulih ngasuh rimung ngampun ke sida iya. Pia deh ko Chemegi tadi. Kenu ko cherita ha nyadi Chemegi nadai nantu ka tinduk 2 3 malam nya agi berunding laban iya sigi nemu apai iya enggai diau diri. Apai iya nya pama orang menua nya suba deh puyang nya endang sigi orang ke tampak ga tang menya laban jari ke udah putus. Nyadi iya berunding enggai ke apai iya nya amat bebaik ke orang kia. Nyoo leka kitai dulu. Chemegi ke berunding enggai ke apai iya nya ngemai orang datai kia. Lalah ke enggai nya puyang enda sigi udah ngasuh anak iya po enggau bajang ngiga orang tadi. Diatu kitai nyau ngenang po enggau bajang ke begiga ke orang ba menua sida din. Lama seduai nya bisi ngempat lima bulan, empat lima tarang bejalai kenu ko empai tetemu ke orang ke tau debai. Orang mayuh meraban-raban orang tang menadai orang ke nyengala da peda. Ari nya tadi bepesan-pesan aja bisi pengawa ka dikereja tang kitai tu asai aku empai chukup. Kami datai kitu enggai nak madah kita dulu. Udah kitai tulih ke orang ke chukup, orang ke ulih dikarap ke ila, aaa nya baru kitai ngaga aum madah kami pulai mansa tu. Pia deko Po enggau Bajang. Nyadi ke diatu empai agi ka ngiga. Pia deko Po enggau Bajang tadi mayuh meh orang bukai udah dipansa kenu ko cherita. Nyau lama kelama seduai nya bejalai betemu rumah sebuah betemu enggau rumah sebuah. Dia meh seduai tak terengkah ba siti dundung rumah. Nyadi da peda seduai tak mayuh buah rumah ke bedundung dia. Kenu ko nyah tu betul tu. Pia deh ko Bajang enda patut nadai orang kering orang berani ba menua tu. Pamai rumah ngemayuh tu. Tentu bisi orang ke kering tegal nya kebuah orang tak ditu magang minta ibun orang nya. Tak enda nemu sapa bagi nya legi. Tua pajak ke nya niki kia. Au angka da bulih tua ditu utai ke digiga. Pia deh ko Bajang bejaku enggau Po. Nyadi seduai lalu niki kia. Datai seduai dia kenu ku cherita seduai lalu ngangau ke orang nanya ke rumah ke tau tiki enggau enda. Orang lalu nyaut madah ke rumah nadai pemali. Nyadi kenu ko udah seduai niki nadai entu lama seduai tu berandau enggau orang dia seduai lalu lalu nanya ke sapa tuai rumah dia. Oh nyadi nya ruai tuai rumah nya. Tengah-tengah nya. Jangguk nama tuai rumah kami. Pia deh ko bala orang ke dia nyaut Bajang enggau Po tadi. Au nyadi ke bendar ka menua tu sigi ka nuju tuai rumah laban ke pejalai ke menua tu tak berat ga asai iya. Angka tuai rumah kita bisi nemu. Orang ke patut dipadah ke ba pejalai ka menua tu. Pia deh ko Bajang bejako. Nama pejalai seduai da unggal Igat. Pia deh ko orang bukai. Eii berat amat pejalai ka menua tu. Kami ke bendar iya tu bisi penusah. Nyadi bala kami tu nadai tinggal mayuh kami serumah. Tinggal bala ke tuai, bala ke indu indu aku tu peda kita nyadi tu igat po tu. Apai udah putus jari. Nyadi menyadi iya ke nama Chemegi udah ditaban ke Iban iya ke nama Rimong. Nya ke nyadi ke penanggul kami diatu. Nyadi kami tu keluar tu datai kitu ngiga orang ke patut dibai ka ngambi menyadi iya nya pulai. Lalu enti ulih sika dikayau meh sida Rimong nya. Pia deh ko Bajang jako enggau sida ke dia. Ooh betul pejalai seduai nya kitu enti pia deh. Deh meda pemayuh rumah ditu. Nya akih beraja nya ukai tau orang sengapa agi peda deba ruai nya utai ke ulih nya. Ukai semina pala mensia aja ke ulih nya peda pala jelu pala jugam. Oh pala antu bisi menya ulih dia. Pia deh ko orang nya bejako enggau Bajang enggau Pok tadi. Nyadi enti nya debai sapa Rimong nadai nya nadai nemu utai enda alah akih beraja nya. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko. Pu enti pia manah meh nya. Betul meh pejalai ke nuan nuju kita kitu. Enti bisi orang ke dikarap. Nyadi ngambi ke nyamai agi nemu lemai legi ka ngemai kitai ditu berandau. Pia deh ko Bajang ngambi kita nemu utai ke ka dibai ke nuan itu. Nyadi udah kita nemu. Nyadi ngambi kitai ngatur ni maya ke patut endur kitai mulai ngenatai kediri ngagai menua kami kin udah nya baru kitai ngiga menua Iban menua sida Rimong iya ke naban ke Chemegi nya. Pia deh ko sida iya nya nyadi kenu ko cherita po nya tadi nadai entu bejaku nal po ninga utai ko Bajang aja. Nyadi sida iya. Empai betugung. Laban nganti hari kelemai deh. Engka mensia mayuh nadai di rumah. Au nya nganti orang kelemai engka bisi nyu bejalai ke bukai. Jam kitai pan madah ka aku anang nganti hari kelemai ke deh ngetu. Enti udah 30 minit pia deh ko jam. Nyadi ngetu meh aku ditu laban jam ke nagang neh. Nyadi peninga Au, cherita Rimong ba tusun ke 24 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 25 dinga kitai baru aaa arap ke nya ulih ditampung pegila. Nyadi munyi ku aku ngelama tu minta kita subscribe, like and share ngambika kitai sama bela bekunsika cherita munyi ke dikenatai ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja, meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai dia. Terima kasih peninga.